iman saha porsiaon di bagasan goren Tuhan Yesus Kristus sian hami parhaladu HKBP Wahidin baru pasahaton selamat hari Minggu mari hita naik pukota ma parmenggota tikion parjuluma tapasahat hamlateon nirohata tutuhata para sirohai ala asi dot holong nirohanado nama dongani hita bui muse mar minggu sadarion di bagasan hahi pason dohot las niroha sai di pasu-pasu tuhata mahita saluhuna tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus naung pasauton baga-bagana di naridokna di Yohanes 14 ayat 16 dot ayat 17 jala pangidok kuma tu amai asa dilehot tuhamu sada pangudianon na asing asai madongani hamu saliling na ima todi hasit tongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamu do ibana ai narap ma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu ma ibana pinuji ma debata para siroha naung mangidohon hita hasasaut ni baga-bagai ima hasasaur ni todi purbadia ima naung nataingot natapestaho do natahalason atong bongot mahita tu parsauran nabadia rap doho debata di tonga-tonga ni partangangata marid de mahita mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di purbadia na tumo palangi dohot tanon amin songonodo ninna Tuhan Jehovah lehonokku tuhamu roha nai baru dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna jala satokku do roha batu sia daging muna jala lehonokku do tuhamu roha namar pakilalaan jala lehonokku ma todiku tu bagasan ate-ate muna ahu do ma bahesa asmar parange hamu di bagasan akka patiku akka uhupu be raduta muna jala patupo muna do haleluya haleluya martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami hodo na madongani jala mengajari rohani akana porsea di hatam marhite-hite todi purbadia sai buhai marohanami
Asa ture parohon nami marhite-hite todimi. Asa totonggok dame rohanami makalasson hagugun nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhitede nomor 462 ayat sada. Patik ni debata si hangulonota di pesta parjulu parningotan hasasaur nito di porbadia sadarion tarsurat di 2 Timoteus bidusada ayat pitu dohot ayat walu. Ayat dilehot debatado tuhita todi hagugoon, todi haholongon, todi pangarajayo diri, dada todi hatauton. Ope unak komaila maka tidak kot tuhatai, jala unang hailahonahu, natarhurung humokkop ibana, dohot maho tahe makokkop barita naulisian agugoon ni debata. Atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulaon na humbar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata marhitede nomor 424 ayat sada. Ale Tuhan debata amanami, hodo debata naung mangusehot todim na badiai sumonggopi hami, jolma na liaon, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatotong hami mian di barita naulii, todimido na papungupungu hami huriam, asa marsijaloan jala marsi haholongan, songon akka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sian akka pardangolan na bagas dohami juju tuho. Ale Jahoba say tangihom mas suara nami. Say patinggil mapinggol mutu mangihon suara ni angguk-angguk nami. Molotung majujur ho ale Jahoba di akka dosa. Tung ise manahan ale Tuhan. Alai tahe maroha permuati doho. Asa maroha asi maroham di angku-angku nami. Ale Tuhan debata amanami, asi maroham diami. Ale Tuhan debata amanami, mauliate marohanami jala puji-puji nami madiho, ala ni sudeba kabalgaon dohot hamulatiamu
naung pinat patarmu Tuhami. Namarlas ni roha dohami nungaing ala naung dileho koto dimpur badia sumonggo pihami. Ala ni namangingo dohami di sitaonon ni portibion hinorhon ni sorimago kopit sapulusia natongon huado pihami nungaing. Asima roham dihami sai tumibuma salpuhon sorimago kopit sapulusiaon sian tonga-tonga nami. Songon na pinatupam paluahon bangsom sian parhatubanon Misir niuluhon ni si Musa. Namarsagihon to dim na badiay tutonga-tonga nasida naong patolak aek di jolo nasida na manugu nasida mamulus akka pusat songon pinahan na tua turura ditogiho todi ni Jahoba nasida tu hasonangan. Ale Tuhan debata amanami, asima roham dihami, jala sesa madosa nami. Ale Tuhan debata amanami, sai pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasianganon, asa nangpe mengadopi parukilon huriam, ala ni sorimago kopit sapulisiaon, totong ditabayho sileho-leho tuhuriam, asalam gadda torop ni perbarita nauli, dohor pangajari, dohor parasiroha na mangartahon habal gaummu di portibion, pakke mahuriam, gabihasaur ni pasu-pasum, tu akka na humaliang, maradupun akka na hurangan, dohor akka na gale, pasu-pasu jala pergugui akka pertohonan ni huriam, saya sodangi jala pasu-pasu sudepang perpunguan ni halak Kristen di gereja di parsikoloan nang di bagas nape. Saya tata maruas ni huriam manang di dia pe maringanan di akka linganan na marseraki. Molo pe ikon mangadopi si taono di tikyon alai posdo rohanami di paujungom mudoi marhiti asin roham jala tu guom mudo tu hasonangan. Ale Tuhan debata amanami, asima roham dihami, jala sesa madosa nami. Ale Tuhan debata amanamin na di banua gijang hodo na patupahon hasani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasani dosa nami lehom matu hami todim na badia asa unang ganggu rohanami di asin roham. Alay asahot rohanami marha porsiaon laho mangkotapon nasa dosa do roha portibion asa hupasahatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jahoba tung sura raradu samuna songon abit bunga dadap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marhitede nomor 134 ayat 1 ayat 4.
Hata ni debata turpu di pesta parningotan hasar ni todi porbadia sadarion ima natar surat di Galatia bidu 5 memuka maisian ayat 10 sa rodi ayat 20. Alai oddo hudok marguru tuto di ima hamu marparange unang pasaut tamu hisap-hisap ni daging. Aina maralohon tondi do sakap-sakap ni daging. Jara maralon daging ido disakap ni tondi. Nama sioloan doi asa unang di pasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditogiho to di ihamu dang ginonggoman ni pati kamu. Alai tandap do parulaon ni daging, ima permainanon, hahodaron, pargolubuson. Hasi pilibeguon, hadatuon, par musuh-musuhon, par bada-badaon, par pangiduruon, rimas-rimas, par gutu-gutuon, par salisian, par tahi-tahian. Bunuh-bunuh, parmabuhon, haormuson, jala akana sumantusi, nang hupabuan na jolo tuhamu, songonido nang nuaing, dang tianon ni akana mangulau cisongoni, harajon ni debata. Alai aka oddo parbue ni todi, holong dohot las niroha, dame dohot labbas niroha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon dohot hatomanon. Dang maralano patik dopak aka si songoni. Alai akan naginonggoman ni Kristus Yesus, di parsilakod do dagingna rap dohot aka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dung di pangulu tondi ihita, taparangehon matondi i. Unang matayahi hasangapon na rumar, unang marsiasapan manang marsilatean. Ima sahatna, martua ma akan tumangihon hata ni debata, jala naupeoksa. Amen. Tapuji matuhata marhitede nomor 414 ayat 3. Ta tidak maha porsiao tai songon na hina tidak ni dongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Huba ido ama pargugur na satu dosan na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuon ni si Maria naga bega-bea siato di porbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumaon na birnit di pangumuman ni Silatus na mate tarpadal lebana di hao pinarsilang na tua benturudung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di bata jahoba amanai pargugun na suatu dosani di sima ibana pemamula sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohok dihasan di dosa dohok dihatai naman dok mulak mangulu sogot daging halak nong mate dohok dianguluan na suara sudah. Amin. Tapuji matuhata marhitede nomor 100 sia ayat 2.
Tuhata tatangihon ma titing di Minggu Sadarion Minggu 31 Mei 2020. Na parjolo guar ni Minggu Sadarion ima Pentakosta parjolo manang pesta parjolo parningotan di hasasaor di Todi Parbadia. Na paduahon topik minggu Todi ni Jahoba na manugu tuhasonangan. Na patuluhon ucapan selamat ulang tahun. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun di bagasan saminggon. Ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon. Mamuka sia tanggal 25 sahatu tanggal 31 Mei 2020 Huriata pasahaton selamat ulang tahun Madina Sida panjang umur jala totong diramoti Tuhan Jehovah. Napa opaton ruas nahona ruhut parmahanion pamisangon HKBP. Di Minggu Sadarion hona ruhut parmahanion pamisangon do ima Mardiana boru manurung ala marbagas roha-roha nasida. Alamat Gang Sabang sektor Tulu. Napalimahon rapot parhalado. Di Minggu Sadarion patupaon ni Huriata do rapot parhalado HKBP Wahidin Baru Resort Wahidin Baru masuk pukul 10.05 WIB. Pinangidoma tu sudehita parhalado ni HKBP Wahidin Baru asarohita madapoti dohok madohoti rapoti. Na paonopon hari Senin sada Juni 2020 ima pesta paduahon parningotan di hasasaor nito di Parbadia tapatumama parmingguon di Bagastabe. Na papituhon na makubasi parminggota di Bagasan Sadarion parjamita amang padita J. Sirait parageda amang situa G. Simarmata nama jahatiting Bebel Fro P. Borusilaban namang uluhon tangyang pangodianon amang situa Insinyur JF Sidabariba. Song leader Inang Nyonya Pendeta J. Sirait Boru Tapu Bolon Inang Nyonya Sagala Boru Sinurat. Teknisi Amang P. Sirait Amang Silalahi Amang P. Nainggolan Dohot Amang C. Rumbiak. Songonima titing di Minggu Sadarion moliatema dihita saluhuna talumobi nang di Tuhata. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang bertahta di kerajaan sorga, Bapa yang kami kenal di dalam Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami hidup. Bapa Engkaulah Allah kami, Tuhan dan Juru Selamat hidup kami. Engkau yang sudah menebus dosa, kesalahan dan pelanggaran kami. Seharusnya kamilah yang patut dihukum Tuhan karena dosa, kesalahan dan pelanggaran yang kami perbuat. Tapi Engkau mau menggantikan kami Tuhan, Engkau mau menebus kami, Engkau mengangkat kami dari lumpur maut, lumpur dosa, dan Engkau mengangkat kami menjadi anak-anak-Mu. Tuhan, kami bersyukur Tuhan, sehingga Tuhan masih memberikan kepada kami napas kehidupan umur yang panjang, sehingga kami boleh mengikuti ibadah pada minggu ini. Kami bersyukur Tuhan, walaupun masa COVID-19 ini masih berlangsung Tuhan, kami bersyukur Tuhan yang melawat kami, menjaga kami, melindungi kami,
sehingga kami terbebas dari COVID-19. Kami juga bersyukur karena Tuhan yang mengingatkan kami untuk terus berdoa, berharap kepada Tuhan dan bersandar kepada Tuhan. Kami yakin bahwasanya COVID-19 ini akan berlalu karena Tuhan sudah mengalahkan maut, karena Tuhan sudah mengalahkan kematian, karena Tuhan sudah bangkit dan hidup kembali. Dan kami percaya bahwasanya COVID-19 ini juga akan berlalu, Tuhan yang sudah kalahkan, supaya kami boleh beribadah setiap minggunya Tuhan. Kami rindu beribadah di rumah-Mu yang kudus untuk memuji, menyembah dan memuliakan nama Tuhan. Kami rindu Tuhan bertemu dengan saudara-saudara kami seiman. Kami boleh bernyanyi dan mendengarkan firman Tuhan. Tuhan, kami juga rindu supaya kami boleh mengikuti pertanyaan setiap hari Rabu. Itulah kerinduan kami Tuhan. Kami mohon belas kasihan daripada Engkau Tuhan. Tuhan, tolonglah, curahkanlah berkat-Mu buat umat-Mu Tuhan, dari sektor 1, 2, 3, dan 4. Berkatilah semua jemaat-jemaat-Mu Tuhan. Mungkin ada yang sakit Tuhan, jamah dan Tuhan pulihkan, Tuhan sembuhkan, supaya mereka boleh sembuh dan sehat, bisa memuji memuliakan nama Tuhan, bisa beraktivitas seperti biasa. Berkatilah setiap pekerjaan umat-Mu Tuhan, supaya berhasil Tuhan. Berkatilah apapun yang menjadi pekerjaan mereka Tuhan, buat berhasil. Tuhan Yesus, kami juga mau berdoa Tuhan untuk anak-anak Tuhan, mungkin ada yang kena PHK dan juga dirumahkan Tuhan karena COVID-19 ini. Kami mau berdoa biarlah Tuhan berikan ketabahan kepada mereka, kesabaran, supaya mereka sabar dan tetap berpengharapan kepada Tuhan, supaya mereka tidak jauh dari Tuhan tapi tetap mengandalkan Tuhan. Berikanlah pekerjaan yang terbaik kepada mereka Tuhan, supaya mereka tetap bersyukur kepada-Mu. Bapa, kami juga mau berdoa Tuhan untuk anak-anak Tuhan yang ada di Medan ini Tuhan, khususnya di HKBP yang melayani, baik itu pendeta, guru huria, Bible Pro, Sintua. Biarlah Tuhan yang berkati juga jemaat-Mu Tuhan, terkhusus Huria HKBP Wahidin Baru. Tuhan berkati Tuhan, Tuhan yang memberkati, menjagai kami anak-anak-Mu. Tuhan Yesus, kami juga mau berdoa Tuhan untuk anak-anak Tuhan, pelayan-pelayan Tuhan yang ada di seluruh Indonesia, bahkan seluruh dunia. Berkati mereka Tuhan, supaya mereka juga boleh memikirkan bagaimana jemaat-jemaatnya Tuhan, supaya bisa dibantu dengan cara memberikan sembako ataupun bantuan yang lain. Dan juga kami mau berdoa Tuhan untuk pemerintah kami, Presiden Jokowi, wakilnya dan para menteri. Tuhan berkati supaya mereka juga boleh memikirkan rakyat Indonesia. Tuhan, bagaimana cara mengatasi, menanggulangi COVID-19 ini. Tuhan, tolong Tuhan supaya mereka tetap berpengharapan kepada Tuhan. Tuhan, beritahukanlah kepada kami, kepada anak-anak Tuhan, untuk menemukan vaksin untuk menanggulangi virus corona ini Tuhan. Tuhan, kami juga mau berdoa Tuhan, selamatkanlah Indonesia, selamatkanlah anak-anak Tuhan. Tuhan, jagai dan lindungi kami. Kami juga mau berdoa Tuhan untuk ibadah tanggal 1 Juni nanti. Tuhan yang mengingatkan kami Tuhan untuk melakukan ibadah di rumah kami masing-masing. Dan juga kami mau berdoa Tuhan untuk rapat para ladu. Biarlah Tuhan yang mengingatkan kami supaya kami boleh mengikuti rapat para ladu. Apapun yang menjadi permasalahan dan juga pembahasan kami, Tuhan bantu kami mengatasinya, supaya Wahidin ini boleh berjalan dengan baik dan juga untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Tuhan Yesus, banyak yang kami minta Tuhan, tapi Tuhan yang mengatur semuanya, Tuhan yang tahu semuanya. Oleh karena itu kami serahkan hidup kami hanya kepadamu. Dan juga kami mau mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Berkati Amang Pendeta J. Sirait yang akan menaburkan kebenaran firman-Mu. Urapi dan pakai dia Tuhan, supaya kebenaran firman-Mu dinyatakan dan kami juga boleh mendengarnya. Berkati yang menyampaikan maupun yang mendengar.
Berkati jemaat-Mu Tuhan, lewat live streaming ini Tuhan, supaya lewat ibadah ini banyak jemaat-Mu diberkati oleh Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih semuanya. Hanya kepada-Mu kami serahkan, dan ampunkanlah dosa, kesalahan dan pelanggaran yang kami perbuat Tuhan, baik itu yang kami perbuat dari hati, mulut, lidah, bibir kami, tangan, kaki. Tuhan hapuskanlah Tuhan, supaya kami layak datang ke hadapan-Mu. Terpuji termulia Engkau Allah kami hidup, hanya di dalam Yesus Kristus kami datang dan bersyukur. Amin. Tapuji matuhata marhite de nomor 400 ayat sada. Damini debata na sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti aka ate-ate do pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus. Hatani Tuhata barita nauli di pesta parjolo, parningotan haroroniton di parbadia, imana tarsurat di buku panurang Yesaya bidu ono plutolu ayat 10 sada rodi 14. Songonon madidok disi takasma tapayut ihud di bagasan rohatta. Alai saitok tongdo angguibana marningot di bangsona uju di ngolunisi Musa di aka arina robi alai anggo naung didok nasida nakok sian laut rap dohot parmahan ni parduan ni biru-biruna di dia ibana nama cagihon todina nabadiai tu tonga-tonga nasida ise ibana nama nugu tu si Musa marhite sian tangan hamuleaonna naung patolak aek di jolo nasida lau mambahen baritana saliling-lilingna ibana nama nugion nasida mamulus akapusat songon hoda di adaran dang dung tartuk-tuk songon pinahan na tuat turura ditogihon todini jahoba nasida tuhasonangan songonipe ditogihon ho bangsom asa mambahen guarmu marmulia ido sahatna. Huriani Tuhata, huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus. Macai ulido turpuk jamita sadarion di pesta parningotan haroroni ton di parbadia na parjoloon. Barita nauli na mangondolohon ton dini Jahoba manugu tuhasonangan. Ikototama songo dia Yesaya na patuluhon na dijuar akan nabisuk taito Yesaya ima na manaringoti bangso Israel dung mula sian habuangan Babel.
Gudang do tutu na niingot ni bangsoi aka naung masa di ari naung salpui. Sada sianima turpu jami taon dakolan na masa di Babel. Alai do di aka pambahenan ni debata tu opunasida uju ruar sian tano Misir parhato banani. Jala si Musa ima sada guru di nasida nasotar halupahon ala ibana dong na dipake debata lau manguluhon bangsoi ruar sian tano parhatobanan Misir tu tano habauran ni susu do tua ni loba manang di guarmai tano Kanaan. Ima Israel bangso na pinilit debata. Di parningotan ni bangso itu debata ala denggan ni basana naung bulus di lehon macai gorga di rohani akan atu mangihon iman apinatorang ni ayat 10 sadaon bangso Israel atik pe saya dilicing dipasingot dipastap pola macai ngeri hilalaun ni nasida alai holong dorohani debata tu nasida dang nalo sobu di paluas tu matangis dido ibana nama cagihon todina na badiai tu tonga-tonga nasida ido debata na mangulu debata na sinobani bangso Israel lau si ido na ta ihuton saat sonari debata do membahen manang na mangalehon todina tu bangsoi bui mai patudo sota di aka buku panurang akan na asing pabua debata do na mangalehon todina tu bangsona dang roha-rohani bangso sadiri asa dapotan todi na badia. Hak otoritas ni debata doi mangalehon todina tu aka na pinilitna bangsona dangadong na bui mangorai di hatana asing jolma marsakap dalanna alai Tuhan Jehovah do na patuluson mulo tarimang-rimangi akan nama sanuaeng pandemi COVID-10 sia. Lu jado portibi mamikiri. Adong nama dok na hurang malo do akan nabisuhi manang na pamaluhu. Alai dihita akan na porsea dohonot tama Tuhan dia masakapmu umbanya di palwasho akan nama saun tuhami manang holan akan nahumurang do tapi kiri tarbitas do di rohatta namasa sinuaingon manang dohonot tama molo mapultak dolo sinabung na sinakap ni debata laho membahin napu tano karo naung lojab mangalehon guguna nasay laon tuhita manang tu partani mulo manghiton si Job nunga tajalo ina tonggi sia debata nda ikon jalo odo napait una kolan natabuyat tong songo dia na hatsit na binan di debata tu si Job di parhatua ibana do ala todine debata nama ringan di si Job di boto si Job do dalan ni debata namasa tu ibana ubenna na hatsit na tonggi ikon jaloon ado songoni di partikiata sinuaingon di masa pandemi COVID-10 siaon pola marminggu di bagas tabe hita
Molo disungguli pada sesta amata pandita sunggul P. Sirait STHMM salilingon huriata sadadu langgatan di gereja HP saunari nunga maratus gariada maribu dakolan di rumah tangga ganup marsasahalak ganup tokin bui niulang-ulakon parmingguon pajongjong langgatani lam tugu mamari taon barita nauli lam tugu dohot hajongjongon langgatani dakolan di gereja alai di ganup rohani hita namarsa sahalak mulo didok amata gupsu ewe petambunan almarhum hatihai madok martabe masih paturi hutan habi tarsongoni mahu pikir di partikian sinuwaingon pandemi COVID-10 siaon songo dia sakap ni debata paulakon ojon na dihajak kajangi lam tio aka mual lam tiur hajak kajang marhalimotang dohot aka obun gudang dope aka nauli amanginang huria nahina holongan itu hatta molo dipaluas tuhata masa pandemi COVID-10 sia dakolan nahumurang nai alai positif naido songo namaretongi hita molo kolan moru nahumurang nai lammotik ma aka nadenggan lamoru masaluhud aka nauli alai molo merbagi-bagi gudang halak dapotan aisada dibagi dua halak madapotan dua dibagi opat lam gudang madapotan songoni molo namar hali-hali gudang ma nadapotan lasniroha pamiliton di debata hita molo dipaloas masa pandemi COVID-10 siaon ikon ido si ingototta naso tarsarihon nguluta di masa ni lockdown stay at home mula tuhuta holan di jebu tuhasonangan diajari debatado hita asa tapasahat dirita tu ibana nama buah kita marhiti todinai tu hasonangan dan saat kita tu hasonangan na digejangi molo holan mangasaon pikiran mangasaon gogo mangasaon botohon tung ala na mangasaon gogo ni todini debatado na manguras hita marhiti-hiti mudar ni anakna Yesus Kristus naung durus dihau pinar silang lau manubus hita jolma pardosaon nama nopoti akadosana atong hamuna amanami inanami huriana hinaholongan hita aka namar pesta sadarion makalason hasa saur ni tod di perbadia na buas di leon tuhita tahala somma debata naung mangusihon todina di bagasan Yesus Kristus na membuat kita tu hasonangani martangi yang mahita mau lihat madiho Tuhan ala dipakulingi ho hami marhiti-hiti tondim ton di perbediaina membuat kami
tu pangatu Sion manugu tu hasonangani. Pasu-pasu mahatami marurat marparbui di ngulunami. Pasu-pasu ma nang huriam HKBP namar serahi. Rodi saluhut na swahaguaran nami. Nahu haholongi hami nang namak kaholongi hami. Rodi inganan nami tungtu dia hami mangalaka. Di masa ni pandemi COVID-10 siaon. Gudang doakan nauli nasina kapom mutu hami. Tarlumubi menjagahon diri unang gabe dohot hami. Babalihon akasahit alai hupatuduhok kami ma nahu haholongi hami akan nahu maliang asa sahat hami tuha sonangan na pinaradim mauliati madiho Tuhan alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Tapuji ma tuhata marhite endeta nomor 417 ayat 1 dohot ayat 2 huhut papungupelian tu ulaon hatopan. Tuhata pos maroham aito dini Jehovah do manugu hamu tu hasonangan alani toktong mahamu marpakarimon na mangulung tu ibana ay saliling di portibiok kita say rongom do akaparukilon hapor suhon dohot si taonon manosa ngoluta molo tok-tok kita marpakirimon na mangolu tu debata dohot tu baga-bagana manahan mahita mamolus saluhut na masai sahat rodi ujungna ay didok kata ni debatado di Yesaya 63 ayat 14 songon pinahan na tuat turura ditogihon todini Jehovah na sida tu hasonangan songonipe ditogion ho bangsom asa mabahen guarmu marmulia. Pinuji madebata na manugyo kita tu hasonangan. Unang mataiyahi hasonangan na rumar. Unang masiasapan manang masilatian. Alay borhat mahita tu portibion mamarangihon todini Tuhani lao marparbuyhon holong dohot las niroha dami dohot labbas niroha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dohot
hatomanon. Ai akaido dia halo mohon debata lau parohon harajauna di Portibion. Tatangnya koma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut silelehna dengan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masya na lemit wami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu majal ramoti asaw parhasya kami pilihanon patimulhon harajamu di tengah-tengah ni huriam do di Portibion. Buhay marohan ami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sinilahom itu hami. Asalam girgir hemi madok melete tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami nasotarasam do godang ni silan lehommi tuhami tondim na badiai di lehokko tuhami jolma sumonggopi hami naliaon naumargaido di lehokko tuhami jala gumudang doi sian Portibion dohot sian pangisina sudi onpe mau lihat marohanami jala pujion nami maho ala ni sude habal gaun dohot hamuliaomu naung pinapatarmu tuhami selehon matodi parbadiai tuhuriam akana olo mangyuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur di parbadiai jala dipatok tong hami mian di barita nauli. Ali ton di parbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan songon aka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sondangi jala patiur mahami, asa hutadahami aka dosa na balga, dohot na med si pasidungon nami. Saya buas maho manesa dosa nami. Saya lambadia jala ibaru hami ganum ari. Asa terbaik kami sahur di bagasan huria na badia na sasadai. Saya odihon jala padomu hami tu amai. Asa posrohan nami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai silen lehon tuhuria. Asalam gadda torop ni aka parbaritan nauli dohot pangajari dohot para siroha. Nama maritahon habal gaumu di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja. Di jebu dohot tungtu dia hami marpungu. Saya sungguh lima akan terpodom. Jala pargugoy akan nagali. Saya songgoti ma akan nanyang dohot natakang maroha. Asa ditinggalhon nasida hajahaton nabi. Saya parohai akan nabujuk roha. Jala apuli akan namarsa dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa Portibion akan namanguluiho. Saya tatap ma natargugut
dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus jalan mian diho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi dohot panguhum asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruman sogod. Saya patugu haporsiaon nami asa toktong huingot kami naung sesa dosa nami. Jala buanommu hami tuha sonanga hanguluan sogod. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa posroha nami nang malaki dagingon pangulommu dos musi. Asa masuk kami marnida debata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ale amanami na dibuana gijang. Saya pinarbadi magwarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saut molom neroham di benua tongaon son di buana gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari. Saya sama desanami. Sohon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togin pangunjunan. Palua hami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mubine tuho jala asima rohanami daho didopakon Tuhan debata mubine tuho jala dipasaurhon madamena tu tondim amin. Rap mandok mahita horas tolu hali. Horas.